agus ag taistil an óró de bhór de cóháil slándáil in München in sa Gearmáin. Ag Rubio a ganas ar hoscrop na Stáit Aontaithe ag géad mhór amach down over in Donald Trump bagartí a go in na Donmharga agus na Gréalainn. Tá ráite gúchtar na Franca Emmanuel Macron gahí an orb a bheith nasclach an na Stáit Aontaithe ach mí an ordrúní NATO mark rota go nasca na trasatlantach a chótalú agus chótábhaach is a bhí riamh. Nomination Forest na Franca an Trachtar agus an tíre seir John Maguire. John Kelly de príomhceistena ar chlár ebre na cóháil in Imlíana. Well, Cursí transatlantacha mar dúirtú héanaar a géadú síos cursí na Eorpa ach comáine sin tá clár ebre an dheachan an amad áhar agus go leor daoine móra le rá cogu na Ukraine mar hampla bheith Vladimir Zelensky an ach éireide AI an China conas déad leis an China agus tá go leor ó an níomháin políteart downdan as main dat de strategie agus de go leor an bottom gan lochtéisteachta MSC agenda a thuras deach san annual cuairdaí agus feice sé céco leahan agus go sever agus go simúil atá an clár ebre seo agus daoine móra le rá an dam na dhéigeléir agus níomháin polúirí. Chulthaigh JD Vance lasúachtar an Verachá chunspóid lena cháine géir ar an órap in cóháil na bliana se caite Neil Vance le bheith láthair im líne. Cad is féling a bheith ag súil leis ó Marco Rubio atá i láthair? Well, is like Marco Rubio tasha wad níos éagsúla ó híobh stíleide na JD Vance agus comáidir sin dearthainn go méid taine an níos séba ige margheall ar na hábhair le go léir ach ní dóilm go méid sé ag iompú a rim ar policy Washington DC agus policy Donald Trump. Na Johnny Gijama gur ag dearan na bliana se caite dá siad Donald Trump an strateis slándal a national nuair a dansi sé in Europe agus díomháid níos mó le rá aige fan Europe ná mar a bhí le rá aige fan Rúis ná fan China agus dúirt se go méoh se deanú iarracht an tentas Europa as Chris agus pártaí gan na heite de se radica a thugann cin a nach tír. Anis Marco Rubio míl se an fanart san náte na méise a Munich ach bé se gáil comáid sin agus seo córa bé se dul gotí an anga agus córátíad a Victor Orbán.